awˬ bon maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, yaˇ k'o yaˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui yawˇ aˬ htoꞈ ma gaˬ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ jawˬ pehˍ te chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, g'a nuˇ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, co-e ve naˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ awˬ bon piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui jawˇ k'ai k'o, hk'aw k'ai g'a k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui jawˇ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a tawˍ leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma g'a taˍ ve naˍ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve naˍ, ngaˬ hui te chehˇ kaꞈ maˇ laꞈ caꞈ leh ngaˬ hui kanˉ htaꞈ maˇ shiˍ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve chi hk'e ve hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, oˇ G'uiˬsha laˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha laˬ ve naˍ heˆ ve naˍ k'o, ngaˬ hui maˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui paˇ awˬ laˬ chehˇ leh hk'e te chehˇ ve naˍ teˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ htaꞈ maˇ liˇ teˇ ceuˬ chehˇ leh maˇ jawˬ maˇ hkehˇ teˇ ceuˬ chehˇ leh teˇ chiˉ maˇ gu maˇ hehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha laˬ leh k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naˉ piˇ leh k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui htoꞈ ma g'a tuˬ hk'e le kaꞈ k'o, dawˇ cawˇ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le dawˇ cawˇ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'a leh dawˇ cawˇ ve yoˬ. A shu g'a taˍ ve awˬ bon, a shu g'a taˍ ve awˬ bon bvuhˇ taˍ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ ha piˇ chiˇ taˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ ga piˇ, awˬ bon g'a piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw gaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 7 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 7 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ yaˇ hu taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Iˉmaˍnuˍlaˆ tehꞈ mehˍ piˇ tuˬ yoˬ. BC 738 hk'awꞈ te leh BC 701 hk'awꞈ hk'e htaˇ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve chi htaꞈ dawˇ k'awꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ piˇ tcuh taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve chi ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ leh Iˉmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hkawˇ leuˉ leh k'awꞈ maˍ k'awꞈ cehˬ jaˇ ve, Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ ve chi ve lehˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ haˉ oˇ ve a shu le, Maˍriˆ yoˬ. Oˇ ve geh awˬ paw la ve aˬ ma k'oˆ ve le, Iˉmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve yoˬ. Iˉmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Leh chi hk'e ve htaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ, 700 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la shiˍ nyiˇ kaꞈ haw htaˇ 700 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ, tcuh kaˍ paˍ ve awˬ hkawˇ hk'a hpa yaˇ k'aw, tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ G'uiˬsha ve k'oˆ piˇ tcuh taˍ ve htaꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi hk'e tcuh kaˍ paˍ, teˇ caˉ peuˬ teˇ paˉ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e tcuh kaˍ paˍ yehˇ leh, chi hk'e G'uiˬsha k'oˆ tcuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. BC 738 te 701 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ tcuh taˍ ve, Nawˬ hui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw ve shu fawˉ mehˍ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh awˬ g'uˇ awˬ naˬ, nawˬ hui geh awˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, nawˬ hui geh awˬ daꞈ jaˇ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ hui geh awˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉmaˍnuˍlaˆ, nawˬ hui yaˇ miˇ haˉ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw paw la tuˬ yoˬ mehˍ. Chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha a pa taw ngaˬ hui cawˬ k'ai awˬ lawn lonˉ chi hk'e dawˇ nyi lawˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh awˬ chehˇ ve tehꞈ nyi ma hk'aw shiˍ chehˇ taˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ chehˇ taˍ. Ngaˬ hui awˬ cawˬ bon yehˬ chehˇ k'o, hk'a shinˉ nyi bon lawˬ k'o, maˇ heˆ leh hk'a shinˉ peuˬ teˇ nyi k'o, maˇ heˆ leh shinˉ nyi bon lawˬ k'o, miˬ hkawˇ k'o, yaˇ ma yaˇ ma ngaˬ hk'aw lawˇ g'aw leh awˬ moˍ mawˇ co, awˬ moˍ mawˇ te teh taˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ dawˇ lawˇ lawˇ te leh, yehˬ paˆ ka paˆ ve te chehˇ ve yehˬ k'a taˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ htaꞈ jawˬ taˍ. Taˇ leuˉ piˇ. Shu htaꞈ ga piˇ maˇ heˆ, a shu awˬ to htaꞈ ga piˇ. Shu htaꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ, a shu awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Shu htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ maˇ heˆ, a shu awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ca ngaˬ caˇ ve, ngaˬ te ngaˬ hpuˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve maˇ heˆ tehꞈ taˇ shawˍ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ geh awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyiˇ chi awˉ naˍ le. Zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, k'ai htaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ, ha lehˬ htaˇ, beuꞈ htaˇ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyiˇ chi awˉ naˍ le ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve law k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ chaw paˆ hpfuhˆ k'ai kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve law meh. Oˇ paˆ hpfuhˆ k'ai kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve, oˇ suhˍ paˆ k'ai kaꞈ G'uiˬsha chehˇ, hk'awꞈ nawˉ paˆ chehˇ kaꞈ, naˆ hoꞈ k'oˍ bawˇ hk'aw chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve law. Hk'aw lonˉ hk'oˆ taˆ e leh uiˍ hkui a kaꞈ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ chehˇ a kaꞈ, g'aˇ maˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e ve taˇ leuˉ piˇ. Ngaˬ hui peuˬ laˬ taˍ ve BC tcuh kaˍ paˍ htaꞈ G'uiˬsha caˉ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh te tcuh taˍ ve, bvuhꞈ tcuh taˍ ve Iˉsaˍyaˆ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ tcuh kaˍ paˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh awˬ, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw ve yoˬ. Yaˇ miˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ k'oˆ a ve, hk'a tawꞈ lehˬ, yaˇ miˇ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yaˇ paˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ geh teˇ cawˬ ve, teˇ hpaˍ peuˬ laˇ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve chi shehˆ paˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ jaˇ peuˬ teˇ jaˇ, teˇ yaˇ peuˬ teˇ yaˇ tcuh kaˍ paˍ piˇ piˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ chi hk'e, awˬ moˍ yaˇ htaꞈ chi hk'e bon hkawˇ maˍ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw, oˇ chehˇ tcuh leh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw G'uiˬsha chehˇ a ve meh. G'uiˬsha teˇ co peuˬ teˇ co e, G'uiˬsha teˇ yaˇ peuˬ teˇ yaˇ haꞈ shaˉ la tuˬ ve meh tehꞈ, chi hk'e shiˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ bon taˇ g'a maˍ le. Laiˉ g'aˇ bon taˇ maˍ. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ maˍ te laˇ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw, G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha chehˇ ve law tehꞈ shiˍ tcuh, a shu yawˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. BC 336 te 701 hk'awꞈ hk'aw htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ teˇ tawn ca k'awꞈ g'aw nyi shaˍ ve nyi paˍ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 2 kaˇ naˉ 7 hk'aw, teˇ hkui g'aw laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpeuꞈ ve awˬ hk'aw, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 2 kaˇ naˉ 7 hk'aw lo chi hk'e teˇ hkui g'aw laˇ sheˍ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 2 kaˇ naˉ 7 hk'aw, teˇ hkui hpeuꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ g'aw laˇ sheˍ. Chaw hk'a k'oˆ taˍ ve, Maˍriˆ lehˬ yaˇ paˍ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ paw la leh, pehˉ hkui hteˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ htaꞈ iˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ pa pa Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, teˇ dawˇ kaꞈ ngaˬ hui ca leh maˇ mawˬ ve, chi hk'e kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ.